למען יפרימכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר בני ישראל ואמרת עליהם ויעשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף בתל תכלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו כשעתם את וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת. אדוני אלוהיכם אמת. לדור ודור הוא קיים, ושמו הוא קיים, וככסו נכון ומלכותו, אמונתו ליד קיימת, דבריו חיים וקיימים, נעמדים נחמדים ליד יומי עולמים, על אבותינו ועלינו ועל פנינו, ועל דורותינו ועל כל דורותינו. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו, פודנו מצילנו מעלם שמך, אין אלוהים זולתך. עזרת אבותינו אתה הוא מעולם. תהילות לאל עליון, ברוך הוא ומבורך, משה ומרים ובני ישראל לכהנו שירה בשמחה רבה, ויאמרו כולם, מי כמוך פועלים אדוני, מי כמוך נדע בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. שירה חדשה שיבקו גולים לשמך על שפת הים, יחד כולם הודו וימלכו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל קומה בעזרת ישראל ופתח נאומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני Israel. We rise as we begin the Amidah, the standing portion of the service together silently, pages 11 through page 17 in the Hebrew or the English.
If you're still davening the Amidah, please don't interrupt. We turn ahead in our Machzorim to page 81, and we remain standing while the ark is open as we begin the portion of the service known as Chazarat Hashatz, or the reader's repetition of the Amidah. Page 81. Baruch atah Adonai Eloheinu Elohei Avoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor V'Hanora El Elyon Gomer Chasadim Tovim V'Konei HaKol V'Zocher Chastei Avod Umevi Goel Lifnei B'neihem L'man Shemo B'Ahava B'Sod Hochamim Unevonim ומלמד דעת מבינים, הבטחה פי בתפילה ובתחנונים, לכלות ולכהן פני מלך מלכי המלכים, ואדוני האדונים. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, בכותבנו בספר החיים, למענך אלוהים חיים, מלך עושה ופוקד, ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני. מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, מוריד אתה. מחכה חיים בחסד, בחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. מי כמוך אהב הרחמים, זוכה יצוריו לחיים ברחמים. ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, תהילות ישראל
elna. Atahu Eloheinu b'shamayim u'ba'aretz, gihibur v'naratz, da'agul morva v'husach v'yehi v'tziva v'nivra'u, zichro litna netzach, chai olamim tahor einayim, yoshev seteh, kitro Yeshua, Livusha tzedaka matehu kina hanefad nekama sitro yosher atzato emuna puloto emet tzadik v'yashar karov l'korav b'emet ramu mitnaseh שוכן שחכים תולה ארץ על בלימה חי וקיים נורא ומרום וקדוש. Please join in with Saul Waxman on page 84, the refrain Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Yimloch Leolam Va'ed. You can find it on the left side of the page and in the alternate verses. We are proclaiming God rules, God has ruled, and God will rule everlasting. ובכן נמלכך אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. כי שינני שכח ביומם אדירים, אדוני מלך, כי שוכני שקט בברכה מבורכים, אדוני מלך, אלו ואלו בגובה מגדילים, אדוני ימלוך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. כי מלכי מעלה בדעת מדגילים, אדוני מלך, כי מושלי מטה בהלל מהללים, אדוני מלך, אלו ואלו בוודאי מודים, אדוני ימלוך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. כי ארצי עליונים בזמר מזמרים, אדוני מלך, כי עוברי עולמים מחייל מחסנים, אדוני אלו ואלו בתם מטקסים, אדוני ימלוך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. כל קדושי קדוש, מקדושה מקדישים, אדוני מלך, כל קבוצי קהל, מקושט מקשטים, אדוני מלך, אלו ואלו בנועם מנעימים, אדוני ימלוך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. כל חמשלי זיקים בקירים מתחדשים, אדוני כל מלך, תרשישי גובה בדמעה מלחשים, אדוני מלך, אלו ואלו בשילוש משלושים, אדוני ימלוך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. On top of 85, we have the piyut, Le'el Orach Din, God, the arranger of law. ובכן לך כה יקטירו לאל עורך דין, לבוכן לבבו ביום דין, לגולל עמוקות בדין. לדובר משכים ביום דין, להוגה דעות בדין. לוותיק ויעשה חסד ביום דין, לזוכר בריתו בדין. לחומר מסע ביום דין,
לטהר חוסיו בדין. ליודע מחשבו ביום דין, לחובש כסו בדין. ללובש צדקו ביום דין, למוכר עוונות בדין. לנורא תחילו ביום דין, לסולח למוסף בדין. לעונה לקוראיו ביום דין, לפועל רחמיו בדין. לצופה נסתרו ביום דין, לקונה עבדה בדין. לרחם עמו ביום דין, לשומרו בדין, לתומך תמימיו ביום דין. And we continue with the Kedusha, top of page 86. ובכן לכתו לקדושה, כי אתה אלוהינו מלך, נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ויאמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים כל מתנסים, לעומת צרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב ימינו לעולם בועד תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור, לדור ודור, לנצח נצחים. ועינינו תירנה, תירנה מלכותך, כדבר המור בשירי עוזך, על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גדלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושמחך עלינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה. You may be seated for the time being. We continue at the top of page 88. ובכן תן פחדך אדוני אלוהינו על כל מעשיך, ואימתך על כל מה שבראת, ויראו כל המעשים, וישתחוו לפניך כל הברואים, ויעשו כולם אגודתך, לעשות רצונך בלב שלם, כמו שידענו אדוני אלוהינו שעל שלטון לפניך, אז בידך גדולה מימינך, ובשמך נורא על כל מה שבראת. ובכן תן כבוד אדוני לעמך, תהילה יראך ותקווה לדורשך,
ופתחה פה למייחלים לך, שמחה לארצך וששון ליראך, וצמיחת קרן לדוד עבדך, ועריכת נר לבן ישי משיחך, במהרה בימינו. ובכן צדיקים יראו וישמחו וישרים יעלוזו, וחסידים ברינה יגילו. ויולדתה תקפץ פיה, וכל ראשה כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, ותמלוך אתה אדוני לבדך על כל מעשיך, בהציון משכן כבודך, וירושלים יקדשך, ככתוב בדברי קודשך, ימלוך אדוני לעולם, מלך ציון לדור ודור, הללויה. קדוש אתה ונורא, שמך ואין אלוהי מבלעדיך, ככתוב יקבע אדוני צבאות במשפט, האל הקדוש נקדש בצדקה, ברוך אתה אדוני המלך הקדוש. אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו, ונתנו מכל לשוננו, וקדשנו במצוותיך, וקראתנו מלכנו לעבודתך, בשמך הגדול, והקדוש עלינו קראת. ותיתן לנו אדוני לנו ביובד יום הזיכרון הזה, יום תרועה מקרא קודש, זכר יד מצרים, אלוהינו ואלוהי אבותינו, יעלה ויבוא ויגיע ויראה, וירצה וישמע ויפקד, ויזכר זיכרוננו ופיקדוננו, וזיכרון אבותינו, וזיכרון משיח בן דוד עבדך, וזיכרון ירושלים יקדשך, וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך, לפלטה לטובה, ולכן לחסד ולרחמים, לחיים ולשלום ביום הזיכרון הזה. זוכרנו אדוני אלוהינו בו לטובה, ובוכתנו בו לברכה, אמן. והושיענו בו לחיים, אמן. ובדבר ישועה רחמים כוס וקננו ורחם עלינו והושיענו, כי אליך עינינו, כי המלך חנון ורחום אתה. אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלוך על כל העולם, כולו בכבודך, ונושא על כל הארץ ביקרך, והפע בידה גאון עוזך, על כל יושבי תבל ארצך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמע ביפו, אדוני אלוהי ישראל מלך, ומלכותו בכל משלה. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, סבנו מטובך, ושמחנו בשועתך, ותהיה ליבנו לעבדך באמת, כי אתה אלוהים אמת, ודברך אמת, וקיים לעד. ברוך אתה אדוני, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל, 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 ביום הזיכרון. ורצה אדוני אלוהינו ביום חג ישראל, תפילתם והשבת עבודה לביא ביתך, תפילתם ביבב, תקבל ברצון, תרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. ברוך אתה אדוני, המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לו. מודים אנחנו לו שאתה אדוני אלינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד זוכנו מגן ישנו אתה הוא. ודברו נלחם אליך ונספר תהילתך, חיינו מצויים בידיך, אל נשמור חובתך לך, ואל נשכח בכל יום עמנו בכל נפלותך ודברו שבכל עת.
שבכל עדר ובתהריים, הטוב כי לא כלו רחמך, רחם כי לא תמו חסדך, מעולם קבינו להק, ועל כולם יתברך, ויתרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד. וכתוב לחיים טובים, כל בני בריתך, וכל החיים יודוך סלע וילאו את שמך, באמת האל ישועתנו ועזרתנו סלע ברוך אתה אדוני, הטוב שמך ולך נאה להודות. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו ברכה משולשת בתורה כתבה על ידי משה עבדך, אמורה בפי אהרון ובניו, כהנים עם קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך. כן יהי רצון. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. כן יהי רצון. יישא אדוני פניו אליך ישם לך שלום. כן יהי רצון. שים שלום טובה וברכה, כן בחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, ברכנו אבינו כולנו כי אחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום. שים שלום טובה וברכה, כן בחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, ותוביינך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שים שלום טובה וברכה, כן בחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, בספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה, נזכה וניכתב לפניך, אנחנו וכל עמך בית ישראל, לחיים טובים ולשלום ברוך אתה אדוני עושה השלום. Amen. We rise as the ark is opened for Avinu Malkeinu, our parent, our sovereign, page 92. Avinu Malkeinu chatanu lefanecha. Avinu Malkeinu chatanu lefanecha. Avinu Malkeinu ein lanu melech el Avinu Malkeinu ein lanu melech el ata. Avinu Malkeinu chazirenu b'shuva shlema lefanecha. Avinu Malkeinu shelach refuah shlema lecholei amecha. Avinu Malkeinu zochrenu b'zikron tov lefanecha. Avinu Malkeinu kotvenu b'sefer chaim tovim. Avinu Malkeinu kotvenu b'sefer gula v'shua. Avinu Malkeinu kotvenu b'sefer parnasah l'chalkala. Avinu Malkeinu kotvenu b'sefer zichuyo.
Avinu Malkeinu Kodvenu B'Sefer Slicha Mechila. Avinu Malkeinu Aseh Laman B'Yeh Ba'esh U'B'Mayim Al Kiddush Shemecha. Avinu Malkeinu Aseh Lamancha Imlo Lama'anenu. Avinu Malkeinu Chanenu Ve'anenu. Avinu Malkeinu Chanenu Ve'anenu Ki Banu Masim Aseh Imanu Tzedaka v'chesed Aseh Imanu Tzedaka v'chesed Ve'hoshienu Avinu Malkeinu Chanenu Vanenu Avinu Malkeinu Chanenu Vanenu Ki Banu Masim Aseh Imanu Tzedaka v'chesed Aseh Imanu Tzedaka v'chesed Ve'hoshienu. Very good. We continue with Kaddish Shalem, middle of page 94. Yitgadal v'yitgahada shemeh rabba v'yalma divrah hirute v'yamlich malchute v'chayikon uvyom mechon uv'chayedecho beit Yisrael v'galav izman karhiv Ve'imru, Amen, Yesh me Rabba mevorach leolam ulamei olmaya yitbarach yitbarach yishtabach v'yitpa v'yitromam V'yitnaseh v'yithada v'yitale v'yitalal Shemeh dekucha brechu liela min kol bechata v'shirata tushbechata v'nechemata v'amiran b'yamat tushbechata v'nechemata amiran b'yama v'imru amen yitkabal salotan Uvalt hondecho amcha Yisrael kadam avuhon divishmaya v'imru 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 Amen. Yesh lama rabba min shemaya v'chayim Aleinu, Aleinu, v'yal kol Yisrael, v'imru, v'imru, Amen. Oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, Aleinu, Aleinu, ve'al kol Yisrael, v'imru, v'imru,
you very much. You want me to keep going, Cantor? Not today. All right, rest the voice for Yom Kippur. Page 96, we continue with Seder Hotza'at Sifrei HaTorah, the service for taking out the Torah scrolls. Page 96. אין כמוך באלוהים אדוני, ואין כמעשיך. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך. אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן. אדוני יברך את עמו בשלום. אהבה רחמים, היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים, תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד בטחנו, מלך רם ונישא אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה, לעמו ישראל בקדושתו. אדוני אדוני רחום וחנון, Top of 97. אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקה. אדוני וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקה. אדוני אדוני רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקה. ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלוהים ברוב חסדך, הנני באמת אישך. ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלוהים ברוב חסדך, הנני באמת אישך. ואני תפילתי אדוני את רצון אלוהים ברוב חסדך, ענני באמת אישך. Do we start with the Shema? Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh V'no Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh V'no Shemo. גדול אדוני איתי, ונרומם שמו יחדיו. אדוני גדולה, הגבורה, והתפארת, הנצח והאור, כי עוז בשמיים ובארץ. אדוני תחת המתנצר, עומר רומנו, אדוני אלוהינו, וישבנו,
ולנו משה מורשה קהילת יעקב מורשה קהילת יעקב מורשה קהילת יעקב מורשה ציווה לנו משה. You may be seated. You may be seated. The Torah reading for this second day of the new year can be found. Just bear with me a moment. Page 103, beginning page 103 is the Torah reading for the second day of Rosh Hashanah. It comes from the book of Genesis, chapter 22. It's all of 18 verses, and it concerns the near sacrifice of Isaac atop Mount Moriah thousands of years ago, a story of redemption and I would also say forgiveness for the new year. Jason Katz is going to be taking our Kohen Aliyah. And if we have a Levi or a Bat Levi in the house, a Levi or a Bat Levi anywhere in the house, can the person please report to the Bima for the second Aliyah, which will be taking place in a moment on page 104. I have to run out for just a few minutes to check in on the nursery school service, the Shorashim, an integral part of our community here. So I'll be back, but you're in good hands with Cantor Caravani and his Gabayim for the Torah service. Not a problem. Have a safe trip. Chavod. Yoshua ben Zadok. Baruch Adonai Borach Olam Vaed. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. ויהי אחר הדברים האלה והאלוהים נישא את אברהם ויאמר אליו אברהם ויאמר הנני ויאמר קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ולך לך לארץ המוריה ועלהו שם לעולה לאחד הערים אשר אומר אליך וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו ויקח את נעריו איתו ואת יצחק בנו ויבקע צעולה ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Okay. Yoshua ben Zadok. It's the first time ever. I've never heard of that before. Yes, but nobody here. No. I'm here. Okay. I'm here. Okay. Baruch Hu et Adonai HaBarach. Baruch Adonai HaBarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. אמן. ביום השלישי וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו שבו לכם פה עם החמור ואני והנער נלך עד כה ונשתחווה ונשובה עליכם. ויקח אברהם את עצי העולה וישם על יצחק בנו ויקח בידו את האש ואת המאכלת
וילכו שניהם יחדיו. וילכו שניהם יחדיו. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אביו, ויאמר הנני בני, ויאמר הנה האש והעצים, ויעשה לעולה. ויאמר אברהם אלוהים יראה לו עשה לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Jordan called me. Should I do the last one? Last one. Last one in front. Okay, touch and kiss. Touch and kiss. If you tap it, if you tap it. Okay, touch. Okay, separate the sink. Baruch et Adonai Hamborach. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hamborach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'torah. אמן. Amen. Vayavu el hamakom asher amar lo ha'Elohim. Vayiven sham Avraham et hamizbeach. Vayaroch et ha'etzim. Vayakod et Yitzhak beno. Vayasem oto al hamizbeach. Mima'al ha'etzim. Vayishlach Avraham et yado. Vayikach et hama'achelet. Lishchot et beno. Vayikra elav malach Adonai min hashamayim. Vayomer Avraham, Avraham, Vayomer hineni. Vayomer al tishlach yadcha el hanar, ve'al taslo me'uma, ki atayadati, ki yireh Elohim ata, ve'lo hasachta, et bincha et yichidcha mimeni. Vayisa Avraham et einav, Vayar v'hine ayil, achar nechaz besavak bekarnav, ve'alech Avraham vayikach et ha'ayil, ve'aleu leola tachat beno, vayikra Avraham, shem hamakomahu Adonai yireh, asher yemer hayom, Behar Adonai Yera'eh. Thank you. Good job, good job. Baruch atah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam asher natan lanu torat emet v'chayei olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten ha'torah. Amen. Touch and kiss here. Vayikra. Okay. Baruch et Adonai Hamborach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. ויקרא מלאך אדוני לאברהם שנית מן השמיים ויאמר בי נשבעתי נאום אדוני כי יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך את יחידך כי ברך אברכך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וכחול אשר על שפת הים וירא זרעך את שאר אויביו והתברכו בזרעך כל גויי הארץ עקב אשר שמעת בקולי וישוב אברהם אל נעריו ויקומו וילכו יחדיו
אל באר שבע, וישב אברהם בבאר שבע. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'ahyeh olam natan b'tokenu Baruch atah Adonai noten haTorah. The fifth and final aliyah from this Torah scroll can be found page 105. Abraham still not talking to Isaac, or at least it's not clear if he does, but getting older in his life, he hears about grandchildren that have been born to him and to his ancestors, thus ensuring the line of continuity, rebirth. Again, page 105 in the Hebrew, the English is the final aliyah from this Torah scroll. Okay. Baruch Adonai HaBarach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Adonai HaBarach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher baruch banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. I'm going to let you do it. We got the session. אמן. ויהי אחרי הדברים האלה, ויגד לאברהם לאמור, הנה ילדה מילכה גם היא בנים לנחור אחיך, את עוץ בכורו ואת בוס אחיו, ואת כמואל אבי ארם, ואת קשת ואת חזו, ואת פלדש ואת ידלהב, ואת בתואל. ובתואל ילד את רבקה, שמונה אלה ילדה מילכה לנחור אחי אברהם. ופילגשו ושמה רומה, ותלת גם היא את טבח ואת גחם, ואת תחש ואת מחם. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Please rise as we say Chatzi Kaddish, and soon a blessing for health for those in our community. Yitgadal v'yikadash shemei Rabbah. Amen. V'yalma divra kirtei v'yamlich malchutei. וחייכונו יומכונו וחיי לכל בית ישראל בעגלה בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבא מבורך Me'omaya Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ah v'yitroman v'yitnaseh v'yitadar v'yitalal shemei dekudesha brechu le'ela mikul v'chata shirata תושבחת בנחמתה לאמירם בעולמה. v'yimaru amen. Good job. Thank you. I'm going to say Mishabera, prayer well-being for all those in our community or sticker rally. If you have the name of someone and you want to come forward, and I'd love if you were just with the name to me in Hebrew or English or Yiddish or Farsi. Doesn't matter if the person is Jewish or not, but that will increase their speed and their hopeful recovery. Mishabera, Miriam Rivka, usually
מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל. One more time. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל. העומדים המשמר ארצנו בר אלוהינו מגבול לבנו בדמר מצרים מן הים הגדול לבור הבא ביבשה באוויר ובים. ייתן אדוני תופינה כמינים לנגפים לפניהם הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה מכל נגע ומחלה. וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם וידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון. ויקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם ובכם משיע אתכם ונאמר מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל ונאמר אמן. Please remain standing as the first Sefer Torah is lifted. Akiva Benaz. Akiva Benaz. What's his name? Who's this? Gerald. Who's this? Open. No, no, He's available for music. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. Yes, and Herzliya is available to help you with moving afterwards. נתן? That's me here. Okay. You may be seated. The maftir, the additional Torah reading for today is the same as it was for day one. It can be found page 106 in your mafsarim, page 106, and it concerns, it's from the book of Numbers, chapter 29. It concerns the sacrifices that were offered on that day. See? Okay. All right, we'll let her do the front. Baruch Hu Adonai Hamborah. Baruch Adonai Borach Olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. ובחודש השביעי ואחד לחודש בקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו יום תרועה יהיה לכם ועשיתם עולה לריח ניחוח לאדוני פר בן בקר אחד עיל אחד כבשים בני שנה 7 תמימים
ומנחתם סולת גלולה בשמן, 3 עשרונים לפר 2 עשרונים לעיל וישרוד, 1 לכבש, 1 לשבעת הכבשים, ושעיר שים 1 חטאת לכפר עליכם, מלבד עולת החודש ומנחתה, ועולת התמיד ומנחתה, ונזקיהם, כמשפטם לריח ניחוח, אישר לאדוני. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam natan b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. And we rise once again as this second sefer is rolled and tied and dressed. No, Agba. You know what you do. Let me see how you walk out this morning. Lift it up. You may be seated. The Haftarah for this second day of Rosh Hashanah can be found on page 111. Page 111. It's a sad and somber note from the book of Jeremiah. Unlike the hopeful note we read yesterday, this is about the Israelite nation as they are being led into exile in Babylon, passing by Kever Rachel, or the tomb of Rachel, which is in Bethlehem. It still stands there to this day. And of course, the spirit of Rachel, the ghost of Rachel, weeps for her children. But we know, of course, they will be redeemed and they will be brought back. So page 111 is the Hebrew and English of the Haftarah. Chanting the Haftarah for us, we're pleased to have up Louise Levine. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar b'nvi'im tovim, v'retza b'divreihem hane'emarim be'emet. Baruch atah Adonai Haboher b'Torah u'v'Moshe avdo u'v'Yisrael amo u'v'nvi'ei ha'emet v'tzedek. Ko amar Adonai matzah hein b'midbar am saridei harev haloch lehagia Yisrael. Marach Adonai nirali v'havad olam machavtich al ken mishakti chased. Oref neid v'nivneit batulat Yisrael. O ta'aditu paich vayatzat bimhom mesahakim. O titi karamim baharei samron. Nadu nodim vehilelu. Ki yishom karu notrim bechar Ephraim kumu v'na'alet
Zion, El Adonai Eloheinu, Ki Chol Amar Adonai, Ranu LaYaakov Shimcha, V'tzahalu Berosh HaGoyim, Hashmiyu Halalu V'imru, Hosha Adonai et Amcha, et Sha'arit Yisrael, Hineni Niviotam Me'eretz Safon, V'kabatztim Miyaketi Aretz, Bam Iver Ufiseach Hara Ve'yoledet Yachdav, Kachal Gadol Yeshuvu Hena, Vivchi Yavo Uvtahanunim, Ovilem Olichem El Nahala Lemayim, Baderech Yashar Lo Yikashlu Ba, Ki Hayiti La Yisrael Behavrayim Bechorihu, Shimu Devar Adonai Goyim, Behagidu Va'im Memerchach, Va'imru Mizarei Yisrael Yakabsenu, Yishmaro Keroedro, Kipada Adonai et Yaakov, Ugalo Niyad Hazak Mimenu, Uvau Barinenu Bimrum Sion, Venaharu Al Tuv Adonai, Al Dagan, V'al Tirosh, V'al Tzihak, V'al B'nai Tzom, Uvakar, V'haita Nafsham, Kegam Ravet, V'lo Yosifu Ledavu Od, Az Tismach Betula B'machol, Uvahurim Uzkenim Yachdav, V'hafachti Evlam Lesasam, V'nihamtim V'simchatim Migonam, V'riveti Nefesh HaKohanim Tashen, Va'ami Etuvi Yishba'u Neum Adonai, Kol Amar Adonai, Kol Barama Nishmat, Nahi Bechi Tamrum Rachel Mevaka Albanecha Me'ana Lahanitem Albanecha Ki Einenu, Kol Amar Adonai, Nini Korlech Mibechi Ve'enaik Medima, Ki Yesh Sachar Lifulatech Neum Adonai, Veshavu Me'eretz Oivev, Vayesh Tikva La'acharitech Neum Adonai,
ושבו בנים לגבולם. שמוח שמעתי, אפרים מתנודד, ימסרתני ויבשר, כעת גלו למד, השיבני וישובה, כי אתה אדוני אלוהי, כי אחרי שובי נחמתי, ואחרי הבאתי ספקתי על ירך, בשתי וגם נכלמתי, כי נשתי ארפם נעורי, הבן יכיר לי אפרים, אם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכר אזכרנו עוד, על כן המו מעלו, רחם הרחמנו, נאום אדוני. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, tzor kol ha'olamim, tzadik bechol hadarot, ha'el ha'ne'eman ha'omer ve'oseh, hamdaber umkayem, shekol devarav emet v'tzedek, ne'eman atahu, Adonai Eloheinu, v'ne'emanim devarecha, v'devarecha midvarecha, achor lo yoshuv rekam, ki el melech ne'eman v'rachaman atah, baruch atah Adonai, ha'el ha'ne'eman b'chol devarav, rahem al Tzion, כי הבאת חיינו ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, משמח ציון בבניך. שמנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינהלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קדשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, מגן דוד. אמן. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום הזיכרון הזה שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומבורכים אותך. יתברך שמך בפי כל תמיד לעולם ועד, וברך אמת בקיים לעד. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון. amen. We rise as we're led in a prayer for our country, page 117. Our God and God of our ancestors, with mercy accept our prayer on behalf of our country and its government. Pour out your blessings upon this land, upon its leader, its judges, officers, and officials who are devoted in good faith to the needs of the public.
Instruct them with the laws of your Torah and help them understand your rules of justice so that peace and security, happiness and freedom will never depart from our land. We pray, Adonai, God, whose spirit is in all creatures, awaken that spirit within all the inhabitants of our land. Uproot from their hearts hatred and malice, jealousy and strife. Plant among those of different nationalities and faiths who dwell in our nation love and companionship, peace and friendship. May it therefore be your will that our land be a blessing to all who dwell on earth and cause them to dwell in friendship and freedom, speedily fulfill the vision of your prophets. Nations shall not lift up sword against nation, neither shall they learn war anymore. For all of them, from the least of them to the greatest, shall know me. And let us say, Amen. Amen. Avinu Shebashamayim, stronghold and redeemer of the people of Israel. Bless the state of Israel that it may be the beginning of our redemption. Shield it with your love. Spread over it the shelter of your peace. Guide its leaders and advisors with your light and your truth. Help them with your good counsel. Strengthen the hands of those who defend our holy land. Deliver them, crown their efforts with triumph. Bless the land with peace and its inhabitants with lasting joy. And let us say, Amen. Amen. Thank you. אבינו אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו אבינו אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו ברך ברך את מדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו הגן עליה בעברת חסדך ופרוס עליה סוכת שלומך אבינו. צור ישראל וגואלו אבינו אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו ושלח אורך ועמיתך לראשיה שריה ויועציה ותקנם בעצה טובה מלפניך ותקנם בעצה טובה מלפניך אבינו אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו אבינו אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו חזק את ידיהם גני ארץ קודשנו והנחילם אלוהינו ישועה ועטרת ניצחון תיאטריהם ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה ונאמר And a prayer for our community's welfare in the English, led first by Eileen Merstein, page 116. We read responsively. As we contemplate the sounds of the shofar calling to us, we are summoned by the knowledge of suffering in our midst. Some in our community live in loneliness, some worry about daily sustenance, some struggle to get through each day. The shofar calls us to hear the cries of those among whom we live, the cries of people who we may not even see. Help us to become instruments of redemption. Teach us to hear the silent crying of those in need. Wake us from absorption. As the shofar curves from narrowness to breadth, so too may you bring all people from affliction to ease. Help those who cannot care for themselves. Bless those who accompany the lonely and those who feed, the clothe, and house the poor. Bless the leaders of our community and our country, that we may walk on the path of righteousness and compassion. Amen. And please remain standing for the moment as we take out the shofar. And David Brent Silver is going to sound it for us. As I mentioned, we have to sound it 100 times over the course of the service. And the first 30 blasts are going to be sounded now, preceded by the accompanying blessings and 2 Sifrei Torah that are held aloft as witnesses. And again, during this year,
when so many of us or so many people we know suffer from COVID, and at times it was hard to be able to actually take that breath. In some cases, people even had to be hooked up to respirators. We think about the breath of the shofar and being able to sound that call, awakening us to tshuva, and how important that is. It's like the breath of life for the new year. Hopefully in 5782 and 2022, we should all be able to breathe and live without fear and in full health. Let's say the blessing together, please, the middle of the page. 119. 119. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lishmoa kol shofar. Amen. Who is Mrs. yesterday and he didn't say Shehecheyanu, we can say that together today as well. Baruch Atah Adonai Eloheinu Shehecheyanu v'kiyimanu v'higianu lazman hazeh. Tekiah Shevarim, Teruah, Tekiah, Shevarim, Teruah, Tekiah, Shevarim, Teruah, Tekiah, Shevarim, Tekiah, Shevarim, Tekiah, Shevarim, Tekiah, Teruah, Tekiah, Teruah, Tekiah, Teruah, Tekiah Gedolah. You got to come back for Yom Kippur. They love you. Ashreham yodei trua Adonai bor panecha yalechun v'shimcha yagilun kol hayom v'b'tzidkatcha yaruhumu. You may be seated. We continue responsibly with the Ashrei, middle of page 120. All the kids that I called them up, please come in here to do Ashrei. Ashreham shekachalo, Ashreham shadonai Elohav. Tila l'David, Aramim ch'alayam melech, v'avarcha shimcha le'olam va'ed. Bechol yom avarchaka, v'alal shimcha le'olam va'ed. Adol Adonai l'olam me'od, v'lidu ato en cheker. Dor l'dor yishabach masecha, gvurotecha yagidu. Adar kevorodecha, v'divrei kevorotecha asicha. V'ezuz notecha yameru, gdulatecha sapra. Zecher avtucha yabiu, v'tzidkacha yaranenu. Chanun vrachum Adonai, erech apam udol chased. Tov Adonai l'kol, v'rachamav l'kol masah. Yoduch Adonai kol masecha, v'chasidecha yirachucha. Kevod malchucha yomeru,
Torahcha Yedaberu. L'hodia livnei Adam k'vorotav, v'kvod hadar malchuto. Malchutcha malchut kol amim, memshaltecha b'chol dor v'dor. Somech l'nai l'chol hanaflim, zokef l'chol hakfufim. Enei kol elecha yesaberu, ve'ata noten lahem et ochlam beito. Poteach et yadecha, u'tzbiah l'chol haratzon. Tzadik Adonai b'chol drachav, v'chasid b'chol maasav. Karov Adonai l'chol karav, l'chol asher karov emet. Ratzon yirah yaseh, ve'eshavatam yishma v'yoshiem. Shomer Adonai kol avav, v'krashayim yashmid. Dilad Adonai yadaber pi, v'yivarech kol basar shem kachil elam va'ed. V'anachnu nivarech yamei taviyad olam. Hallelujah. And we rise as the Torah scrolls are returned to the ark. ומנוחה אמר שובנו רבה פצצי, קומה למנוחתך, תבור מנזך כהנך בו יצחו מזובנך עודך. כי לקחתום נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, עץ חיים. Who is open? מחזיקים בה בתום כרם נאושות, דרכי נועם, בכל נתיבותיך שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו, חדש ימינו השיבנו אדוני אליך ונשובה,
ימינו. חדש ימינו, חדש, חדש. ימינו כקדם. ימינו כקדם. חדש ימינו. חדש ימינו. You may be seated. Again, forgive me just for the length of time it takes to deliver my Devar Torah. I'm going to remove my mask, but I promise it won't be too long. So, Shana Tova. Almost a quarter of a century ago, while I was in seminary, I spent a summer training as a Navy chaplain in Newport, Rhode Island, with several other student clergy. One evening, our course officers took us on a field trip to the Touro Synagogue. This is the oldest existing synagogue in North America. The rabbi gave us a tour and showed us how under the bima there was a tunnel that led outside in case the Jews, ever fearing an attack, needed to escape. After the trip on the bus ride home, I sat with one of my fellow chaplains in training, a young Lutheran minister from Alaska named Andy Carlson. I liked Andy. He was big and affable and would regale us with stories of ice fishing and hunting for grizzlies. I affectionately called him Moose, and I'm happy to say the nickname stuck. So on the ride home, I asked him how he liked the experience of visiting this historic synagogue. He remarked to me that he liked it, but then confided while rolling his eyes, what was up with that rabbi and talking about fear of an anti-Semitic attack? I mean, come on, really. You guys have nothing to fear in this country, nor did you ever. Why try and make us feel guilty? That brief conversation has still stayed with me all these years later. It often informs my interaction with Christian clergy, and I think it may even be indicative of how most non-Jews view us throughout North America. Like Reverend Carlson, Moose, if you will, they don't dislike us. Matter of fact, they may even be predisposed to like us, or at the very least be neutral. But they may not truly get us, or why it is we are so sensitive and at times even defensive about our Judaism, or why we have such pride about our people, but also a fear that something could happen at any time and things could go irrevocably wrong for us, even in our beloved and adopted homeland. And why we feel those same protective sentiments towards Israel most especially, and how a knock against our one and only Jewish homeland is a knock against our identity. Over a century ago, the very first Jewish Supreme Court Justice, Louis D. Brandeis, argued that there was no contradiction between a Jewish American being both a Zionist and a patriot. And yet today we have to make a slightly more nuanced argument. That Israel has the right to exist, and that for liberals and progressives, we must continually make the case that Israel undoubtedly has the right to defend itself as the one true democracy in the Middle East, and that we are no less a compassionate and socially aware people in our support and defense of Israel, even as Israel is framed as being a colonist oppressor by some. To the alt-right, we as Jews are still viewed as the other. Global conspirators who run the world's bank, rule the economy, even as we promote communism and undermine traditionalist values, wherever they may exist and whatever they may be. And there, we as Jews find ourselves in a double bind. The radical left never fully accepts us because we are viewed as too privileged, too entitled, and too established.
We are part of the problem, or at least part of their problem, and support of Israel doesn't help. According to the alt-right, we exert undue influence on the minorities that strive to take over this country. Back in the late summer of 2017, when white supremacists marched on Charlottesville in the wake of the removal of Confederate monuments, what did they chant? Not white lives matter, or the South will rise again, but Jews will not replace us. Even though we had little, if anything, to do with the demonstrators or counter-demonstrators. You see, replacement theory revolves around the mistaken belief that the white race is under siege from other racial groups and peoples. And of course, it is the Jews who are behind this all. I mean, why not? Sometimes I would find it almost flattering that such extreme political ideologies credit us with so much power and influence, if only it weren't so disturbing. Now, the alt-right might be correct in that Jews throughout history have in fact strived to support our other racial groups that have suffered oppression and misfortune. Even Theodor Herzl himself, perhaps the first modern Zionist in history, wrote in his monumental work, Altunland, "Think of the hair-raising horrors of the slave trade. Human beings, because their skins are black, are stolen, carried off, sold. Their descendants grow up in alien surroundings, despised and hated because their skin is differently pigmented. I am not ashamed to say, though I am thought ridiculous now, that I have lived to see the restoration of the Jews. I should like to pave the way for the restoration of the blacks." And that was penned over a century ago from the founder of modern Zionism. And just recently, the societal entrepreneur Giddy Grinstein opined that Judaism today can be viewed through 4 pillars: religion, peoplehood, tikkun olam, and finally nationhood. Religion is personal and viewed by different people differently. You could be a very liberal Reform Jew, an ultra-Orthodox Jew, a Jew somewhere in between. Tikkun olam, peoplehood, of course, refers to a shared historical legacy and cultural traditions. Tikkun olam is social action, which is the Jewish drive to make the world a better place and an entry point for many Jewish activists. That's why someone like Herzl wrote that what he did about black people before it was widely recognized. And finally, nationhood is the basic human need of a connection to land, to people, to governance, and political self-determination. That's what Zionism is all about, and those who don't understand what Zionism is all about condemn us. That's why the UN equated it with racism back in 1976. And that's why, thanks to intersectionality on the college campuses, we are condemned and vilified by groups whom we should be able to stand in solidarity with. That's why a graduating senior in the Wheatley School District this past June felt she could get away with accusing Israel of ethnic cleansing of the Palestinians and comparing us with China's treatments of the Uyghur Muslims. And when some parents rightly pushed back, shouting, "What about Hamas?" they were accused of harassment and insensitivity, bullying, and not respecting freedom of speech. But that's a valid question in my mind, and not enough people ask it. Why do hardline Muslim terrorist groups get a free pass from the far left? And as important as all the other pillars are, you can't pray for the restoration of Zion like we do in our liturgy and then not support it politically like some religious groups, whether they are super liberal or ultra-Orthodox. For those who identify with peoplehood, what good is bagels and Seinfeld in the long run if you don't have a country to call your own like every other ethnic group on this earth? And for those who think of tikkun olam, just as charity begins at the home and all politics are local, what about Israel? You have Black Lives and Blue Lives Matter. What about Jew Lives Matter? Why are we afraid to march under the banner of Judaism and the Jewish state? Instead, we proclaim it a no-fear rally. Social media is an uproar when an Asian American isn't cast in a part meant for an Asian American, or the same with an Arab,
or a Latinx or a black actor? What about all the times non-Jews are cast in the parts of playing Jews? Why aren't we protesting that as well? No other groups are going to do it for us, because I can tell you that intersectionality has its limits, and it stops with the Jewish state and all things Jewish. Judaism and Israel will always be inextricably linked, and anyone who tells you otherwise doesn't understand either. Majid Nawaz was a former radical Islamist. When asked by the Israeli author, activist, and actress Noah Tishby why people hate Israel, he responded, "Noah, that's so simple. People hate Israel because of anti-Semitism. You will hear other answers, but if you keep asking, but why, you'll end up at the bottom of a pit of anti-Semitism." And that's a direct quote. His words, not mine. So whether you're talking about a Muslim terrorist or a radical left activist or a far-right extremist, I think the answer is the same. They hate us, they fear us, they resent us, they misrepresent us, and they certainly don't understand us. And just as they deny our being and our right to exist, they deny the one nation that stands for our sovereignty and represents all that we are, the State of Israel. There's a Native American saying which goes, "A people without history are like the wind on the buffalo grass." Worse than that are people without a heart, those that cannot see their fellow countrymen and women as anything but the enemy. Now, the good news is that not everyone worldwide feels this way. And not everyone in America feels this way. We may have never experienced a formal emancipation in these United States, but back in 1790, after George Washington, the father of our nation, visited the Jewish community of Newport, he wrote them a letter. In it, he promised to give bigotry no sanction and persecution no assistance, and he further penned these words: "May the children of the stock of Abraham continue to merit and enjoy the goodwill of the other inhabitants. Well, everyone shall sit in safety under his own vine and fig tree, and there shall be none to make him afraid. May the Father of all mercy scatter light and not darkness upon our paths, and make us all in our several vocations useful here, and in his own due time and way everlastingly happy." That letter still hangs in the Touro Synagogue to this day. I've seen it. And they brag that it's one of the few places in New England Washington hasn't slept at. But on a serious note, one could argue that was the beginning of a love affair between America and the Jews, or at least one of mutual respect. But with all relationships, be they marriage or friendships, nothing is ever perfect, and occasionally cracks appear on the surface and wrinkles develop over time. Maybe the world was far simpler in Washington's day. Now, simpler doesn't always mean better, it just means less complex. Could Washington, or any Jew in the Touro Synagogue, imagine the Jewish state existing as it does today? Strong, vibrant, dynamic, and independent. But it didn't get that way without a lot of blood, sweat, and tears. And I always say if we're strong here, then we're strong there, and vice versa. But that also means the less we are portrayed as the victims, the more we are viewed as the victimizers. It's a double bind, and we can't win. If we don't defend ourselves, we go like lambs to the slaughter. And if we do defend ourselves, or, God forbid, go on the offensive, we are forever condemned as ravenous wolves. Israel is the one place on earth we can feel safe and should be able to take pride in, and yet her legitimacy is forever called into question. No wonder being a Jew is never easy. There's a great quote towards the end of the film, The Good Shepherd, whereby the Matt Damon character, a longtime CIA operative, is questioned by a mafia boss played by Joe Pesci regarding so-called WASP values.
the Pesci character queries, let me ask you something. We Italians, we got our families, and we got the church. The Irish, they have the homeland. The Jews have their traditions. What about you people? What do you have? And the Damon character, wearing a wry smile, confidently retorts, the United States of America. The rest of you are just visiting. Now, I myself was born and raised in America, and like most of you here, I consider myself far more than just a visitor. I'm a proud patriot and an established citizen. But Israel will always be our eternal and internal home. We will always need Israel, perhaps as much, if not more, than Israel needs us. So let me say one last time for this new year. Judaism and Israel are inextricably linked. You can't have one without the other. And anyone who tells you otherwise doesn't understand either. Shana Tova u'Mitzukah. Thank you. Baruch Tieh. I'd like to ask everyone to please rise and clear the center aisle. The cantor is about to begin the prayer on our behalf with the Hineni, page 140. Page 140, please clear the center aisle. לכן אבקש ממך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אדוני, אדוני רחום וחנון, אלוהי ישראל, שדי היום ונורא, היה נא מצליח דרכי, אשר אני הולך לעמוד ולבקש רחמים עליי ועל שוכר. ויונה דילוגנו עליך באהבה, על כל פשעים תכסה באהבה, כל צרות ורעות הפוך לנו כל ישראל לששון ולשמחה, לחיים ולשלום. האמת והשלום אהבו, לא יהיו שום מכשול בתפילתי. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, אהיה אשר אהיה, שתבוא תפילתי לפני כיסא כבודך, בעבור כל הצדיקים והחסידים, התמימים והישרים, ובעבור כבוד שמך הגדול והנורא. אוי כי אתה שומע, כי אתה שומע, כי אתה שומע.
We continue with the Chatzi Kaddish, page 123. 123. התגדל והתקדש שמי רבה בעולמה דיברה חירותה וימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי בכל בית ישראל בגלה זמן כהרים ואמרו אמן יש מרב במבורך יעלם עולמי עולמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה לעילא לעילא מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעולמה ואמרו We daven the Amidah silently in the Hebrew or the English from pages 125 through page 139. Again, there's wonderful commentary on the sides of the page if you want to read explanations and stories and so forth. You're also going to hear the shofar sounded an additional 30 blasts. We have to do 30 more blasts now and 30 blasts during the repetition in a little while. And then we do 10 blasts at the end in order to total 100 blasts. Tekiah, Shvarim Trua, Shvarim Trua, Shvarim Trua, Tekiah, Shvarim, Tekiah, Trua, Tekiah,
Tekiah, Shvarim Trua, Tekiah, Tekiah, Shvarim, Tekiah, Tekiah, Trua, Tekiah. Tekiah, Shvarim Trua, Tekiah, Tekiah, Shvarim, Tekiah, Tekiah, Trua, Tekiah Gedolah. If you're still davening the Amidah for Musaf, please don't interrupt. But we turn ahead now in our Masoretim, page 141. We open the Ark as well. We begin the Chazan's repetition. Baruch atah Adonai Eloheinu Eloi Avotenu Eloi Avraham Eloi Yitzchak Eloi Yaakov Ha'el HaGadol HaGibor VeHaNorah El Elyon Gomel Chasadim Tovim Vekoneh HaKol וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו
ואהבה מסוד חכמים ונבונים ומלמד דעת מבינים הבטחה פי בתפילה ובתחנונים לחלות ולחנן פני מלך מלא רחמים אוכל וסולח לעוונים זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים וחותנו בספר החיים זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים למענך אלוהים חיים מלך חוזר משה המגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם אתה גיבור עולם אדוני מחיה מתים אתה רב להושיע מכלכל חיים בחסד חיי מתים רחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לישני עפר מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך מלך מימית ומחיה ומצמיח ישועה מי כמוך ברחמים זוכר את צוריו לחיים ברחמים ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני ברוך שמו לחיי המתים The ark is open once again at the top of page 143. I urge you, as long as you're able, to remain standing. We begin the plaintive song, prayer, plea, Unatana Tokef, which is special for the High Holy Days. And one of the things it talks about in the year to come, how do we know what will happen to someone, who will perish by fire, who by water, who by earthquake, who by plague, all the more meaningful, I think, given this year and some of the things we've seen, the natural disasters that have occurred, the COVID virus, how much loss there's been, how much deforestation, how much destruction. So all the more so I encourage you, whether you're following in the Hebrew or the English, that we take these prayers to heart. וכן הוכת לקדושה כי אתה הוא אלוהינו מלך מוכל וסולח ונתן את תוקף קדושת היום כי הוא נורא והיום ובו תנשא מלכותך ויכון בחסד כיסאך ותשב עליו באמת אמת כי אתה הוא דיין ומוכיח ויודע ועד וחותם וחותם וסופר ומונה ותזכור כל הנשכחות ותפתח את ספר הזיכרונות ומאליו יקרא וחותם יד כל אדם בו ובשופר גדול ייתקע וכל דממה דקה יישמע ומלאכים יחפזון וחיל ורדה יחזון ויאמרו הנה יום הדין לפקוד עצמם מרום בדין כי לא יזכו בעיניך בדין וכל באי עולם יעברו לפניך כי בני מרום כבקרת רועה דרום מביא צאנו תחת שבטו
כן, תעביר ותספול ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותכתוב קצבה לכל בריאותיך, ותכתוב את גזר דינם. בראש השנה ייכתבון, ויום סום כיפור, ויום סום כיפור ייכתבון. בראש השנה ייכתבון, ויום סום כיפור, יום סום כיפור ייכתבון. כמה יעברון וכמה יברון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו מי בלא קיצו, מי באש ומי במים. בראש השנה ייכתבון, ויום סום כיפור, ויום סום כיפור ייכתבון. בראש השנה ייכתבון, ויום סום כיפור, ויום סום כיפור ייכתבון. מי בחרב ומי בחיה, מי ברב ומי בצמא, מי ברש ומי במגפה, מי בחניקה ומי בסקילה. בראש השנה ייכתבון, ויום סום כיפור, ויום סום כיפור ייכתבון. בראש השנה ייכתבון, ויום סום כיפור, ויום סום כיפור ייכתבון. מי ינוח ומי ינוע, מי ישקיט ומי יטרף, מי ישלב ומי יתייסר, מי יעני ומי ישיר, מי יושפל ומי ירון. בראש השנה ייכתבון, ויום סום כיפור, ויום סום כיפור ייכתבון. בראש השנה ייכתבון, ויום סום כיפור, ויום סום כיפור ייכתבון. Utshuva tefilot tzedakah ma'arin et roa hagazera, but repentance, prayer, and charity can avert the severity of this decree. We continue on page 145. נריצך, נקדישך, סיה, ספק קודש, המקדישים, בקודש הכתוב על יד נביא אחד, ככתוב על יד נביא אחד, וקרב זב ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, מלא עולם, כבודו מלא עולם, מלא עולם.
את השואלים זה לזה, איה מקום, איה מקום כבודו. משרת השואלים זה לזה, איה מקום, איה מקום כבודו. לעומתם ברוך יאמרו, ברוך יאמרו ממקומו. ממקומו הוא יבנה ברחמים ויחונה היחדים שמו ערב הבוקר בכל יום תמיד פעמיים באב שמע אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו. שנית, שנית לעיני כל חי, להיות לכם לאלוהים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדיר אדירנו, אדוני אדוננו, מאדיר שמך בכל הארץ. אדוני אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. ובקודשך כתוב לאמור, כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון. לדור ודור, הללויה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גודלך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גודלך. יהיה מלך גדול וקדוש אתה, גדול וקדוש אתה. יהיה מלך גדול וקדוש אתה, גדול וקדוש אתה. דור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גודלך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גודלך. ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, קדושתך נקדיש. לשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש, לא ימוש לעולם ועד. We continue at the bottom of page 148. עוד מאמינים.
Lai lai la la lai. Lai lai la la lai. Lai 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 lai. Lai lai la la lai. Lai la la lai. Lai la la lai. Lai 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 lai. Lai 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 lai. מאמינים. בכל מאמינים. שואל אמונה. שואל אמונה. אין ובודק. אין ובודק. אם זה נסתרות. אם זה נסתרות. מאמינים. בכל מאמינים. וכן כליות. וכן כליות. הגואל ממוות ופודה משחר. Lai lai la la lai. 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 מאמינים שוגר חזק, אדן יחידי לבאי עולם. בכל מאמינים שהוא דיין אמת, ההגור בהיה אשר אהיה. בכל מאמינים שהוא היה והווה ויהיה. הוודאי שמו כן תהילתו. לי לי לה לה לי. לי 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 לי. לי לה לה לה. כל מאמינים. בכל מאמינים. שהוא זוכר הברי. שזוכר הברי. עוטה חיים. לכל חיים. בכל מאמינים. חי וקיים. מתים לרעים ולטובים. 148 on the bottom. תסוגב לבדך ותמלוך על הכל ביחור ככתוב לדבריך ויהיה אדוני למלך על כל הארץ ויאמר יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We continue in the middle of page 153. אוכילה לאל, אכלה פניו, אשאלה ממנו, מענה לשון, אשר בקלה משאירה עוזו, הביע רננות בעד מפעליו, לידה מערכי לב, ומאדוני מענה לשון. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, יהיו לרצון אמרי פי ויגיון מלפניך, אדוני צורי וגואלי. We continue at the top of page 154 for the beginning of the Malchuyot. There are three services that frame Musaf: Malchuyot, God's kingship; Zichronot, God's remembrance of us; and finally Shofarot, the shofar blasts. But we also sound the shofar 10 times in all three of the services. You're hearing the Aleinu now as we open the ark. It's not the end of the service yet. We still have about 10 minutes or so. But Aleinu is the origin of the high holiday services. And one of the things we do differently here, in addition to opening the ark, is you'll notice the cantor and myself, we actually do a full prostration. We bow to the ground during Aleinu, as opposed to just sort of shuffling the shoulders. So I know we're keeping socially distant because of COVID, but anyone who wants to come up here and join myself on the bima and press their head to the felt, please feel welcome to do so. Page 154. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו מורים ומשפחה ומודים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא,
נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו, לגובהי מרומים. הוא אלוהינו אינו, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום את השבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אלוהינו. We continue at the top of 156. על כן יקבלך אדוני למעט תפתוסך להעביר גלולים מן הארץ וערבים קרותי כרתו לתקן עולם במלכות שדי וכל בני בשר יקראו בשמך להפנות אליך כל אישי הארץ יכירו וידעו כל יושבי תבל כי לך תכרע כל ברך תשבע כל לשון לפניך אדוני לכלו ויפולו ולכבוד שמך יקר איתנו ויקבלו כולם תור מלכותך ותמלוך עליהם על עולם ועד כמלכות שלהם לא תמלוך כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר לא ביט אבן ביעקב לא רעמה בישראל אדוני לא יעשה למות רועת מלך בו ונאמר ויבשרו מלך בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל ובדברי קודשך כתוב לאמור כי לאדוני המלוכה משל גויים ונאמר אדוני מלך גאות לבש אדוני אותי תזהה אף תיקון תבל ותימוד ונאמר שאו שערי משכם וזכו בתרנה מלך הכבוד מי יזו מלך הכבוד אדוני יסוד זה גיבור אדוני גיבור מלחמה שאו שערים משכם וזכו בתרנה במלך הכבוד אדוני צבאות ומלך הכבוד סלע. And we continue at the bottom of page 157. אלוהינו ולאבותינו, קדשנו במצוותיך, תן חלקנו בתורתך, שבנו מטובך ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו וטהר ליבנו לעובדך באמת. כי אתה אלוהים אמת ודברך אמת כאמרת ברוך אתה אדוני מלך על כל הארץ מקדש ישראל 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 ביום הזיכרון. Tekiah, Shvarim Trua, Tekiah, Shvarim, Tekiah, Trua, Tekiah. רשת שפתנו ירב לפניך, ערב ונישא. רשת שפתנו ירב לפניך, ערב ונישא. מבין ומאזין, מביט ומקשיב, הכל כי ידינו. ותקבל ברחמים וברצון, סדר מלכויותינו. Continue at the top of page 162. וזכרתי להם ברית ראשונים אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים להיות להם לאלוהים אני אדוני כי זוכר כל הנשכחות אתה ומעולם אין שיחה לפני כיסא כבודך ועקדת יצחק לזרוע היום רחמים תזכור ברוך אתה אדוני זוכר הברית. Amen. Tekiah, Shvarim Trua, Tekiah,
Tekiah, Shvarim, Tekiah, Tekiah, Sruah, Tekiah, הרשת שפתנו ירב לפניך, הרב וניסה. הרשת שפתנו ירב לפניך, הרב וניסה. מבין ומביט ומקשיב לכל קריאתנו, ותקבל ברחמים רחמים וברצון, סדר זיכרונותינו. We continue at the top of page 166. אלוהינו ואלוהי אבותינו, תקע בשופר גדול לחירותנו, וסנס לקבץ גלויותינו, וקבץ ניפר זוררים בון הגויים פוצותינו, כנס מירכתי ארץ, ואבינו ציון לך ברינה ושלם מקשך משימת עולם, ששם עשו אבותינו לפניך את קולותיהם שנאמרים, וכן כתוב בתורתך, וביום שמחתכם ומועדיכם וראשי חודשיכם, ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל זבחי שלמיכם. היו לכם זיכרון לפני אדוני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך, ברוך אתה אדוני. שומע קול תרועת עמו ישראל ברחמים. Amen. Tekiah, Shvarim Truah, Tekiah, Tekiah, Shvarim, Tekiah, Tekiah, Truah, Tekiah Gedoyla. יישר כוח. You got to come back before the end of the service and say love you. שפתנו ירב לפניך, הרב וניסה. הרשת שפתנו ירב לפניך, הרב וניסה. מבין ומאזין, מביט ומקשיב לכל קריאתנו. קבל ברחמים, רחמים וברצון, סדר שופרותינו. 167. Livriyut. רצה אדוני בעמך אעשה את תפילתם ואשב בדברי בביתך, תפילתם באהבה תקבל ברצון ותראה רצון תמיד עבודת ישראל עמך, ותחזינה עינינו בשכבת ציון ברחמים, ברוך אתה אדוני. זה שכינתו לציון. הטוב כי לכרו רחמך, אמרחם תורת מחסדיך, כי מעולם קיווינו לך, ועל כולם יתברך ויתרומם שמך מלכנו לעולם ועד. אבינו מלכנו זכור רחמך, אכבוש קצך וקלט דבר וחרב הרעש ומשית ומצרפה, ופגע רע וכל מחלה וכל תקלה, וכל קטטה וכל מיני פורעניות וכל גזירה עליו שנאת חינם, מעלינו ומעל כל עמך בית ישראל, מעל כל העולם. וכתוב לחיים טובים כל בני ביתך, וכל החיים ידעו סלע, ולא לברך שמך באמת, האלה שואתנו סלע, ברוך אתה אדוני. טוב שמך ולחיינו להודות. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו מלוכם שולט שמטוב רק טובם שעודיך, אמורם פי ארון וענם כהנים, הקדושיך כאמור. יברכך אדוני וישמרך, כן יהי רצון. יאר אדוני פניו אליך ויחונך, כן יהי רצון. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, כן יהי רצון. שים שלום,
שים שלום טובה וברכה. שים שלום טובה וברכה. חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, ברכנו אבינו כולנו כאחד, ופניך שים שלום טובה וברכה. שים שלום טובה וברכה. כי באור פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו, תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים בחיים ושלום. שים שלום טובה וברכה. שים שלום טובה וברכה. בספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה, ניזכר וניכתב לפניך. אנחנו וכל עמך בית ישראל, לחיים טובים ולשלום. Page 170, Hayom Ta'amtsenu. Hayom Ta'amtsenu. Amen. Hayom Tevachenu. Amen. Hayom Tegadlenu. Amen. Hayom Tirushenu Letova. Amen. Hayom Tikabenu L'chaim Tovim. Amen. Hayom Tikabel B'rachamim U'ratzon Tzikalatenu. Amen. Hayom Tishma Shabbatenu. Amen. Hayom Titmichenu B'mitzidkecha. Amen. And page 171 with Kaddish Shalem, in the midst of which we're going to do the final 10 blasts of the shofar. And this will be the last time you'll hear it until the conclusion of Yom Kippur Thursday night. יתגדל ויתקדש מהרבה, והדיברה קירותי וימליך מלכותי, וחייכון ביום אחד, ובחיי תכל בישראל, בגרם בזמן קריב, אמרו אמן, השמי רבה מבורך לעולם עולמיה. יתברך וישתבח, יתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדק, ויתעלה ויתהלך, שמי קודשה ברכו, אלא כל מלכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן ועמה ואמרו אמן. Tekiah, Shvarim Trua, Tekiah, Shvarim, Tekiah, Trua, Tekiah Gedolah. יתקבץ לא תנובות תהון לכל ישראל, דם רבון דבשמיא יגמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל. איי איי איי
ay ay ay, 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 ואמרו אמן. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אמרו אמן. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. And you may be seated, page 172, Ein Kelohenu, the cantor and co. Yes, my kids here, Ein Kelohenu. 1 second, let me open it for you. Page 172. Special thanks to my helper here, Ken and Adam. 1 second. Come closer. You have to do the job, not me. 172. En Kelohenu, En Kadonenu, En Kemalkenu, En Kemoshienu, Mi Kelohenu, Mi Kadonenu, Mi Kemalkenu, Mi Kemoshienu, Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Emalkenu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Eloheinu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Shitiru, Avoteinu, Lefanecha Torah Hasamim. And we rise for our Aleinu. Aleinu Chad Shtan Shalosh. Aleinu L'Shabeach Hador Hakol, Latei Kedua Levzei Bereshit, Shelo Asanu Kegoye Haratzo, Velo Samanu Kemishahot Hadama, Shelo Sam Helkeinu Kahem, Vegor Aleinu Kehol Hamonam, Anagnu Korim, Umishachalim Motim, Livnei Melech, Malkei Hamayim, HaKadosh Baruch Hu, Shehu Notei Shamayim Veyotei Haaretz, Umoshe Kavarov Bashamayim Imam, Ushvina Tizo, Begov Hei Meromim, Hu Eloheinu Einod, En Elokeinu Evetzuato, Kakatu B'Torato, Ve'adatayom Ve'ashevoto, Elev Avecha, Ki Adonai Hu Elohim, Bashamayim Imam, Ve'al ha'aretz mitachat Einod. Adonai Eloheinu, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד, ושמו Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei rabah ve'almad yivlach v'retei v'yamlich malchutei v'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol beit Yisrael v'agalah v'zman kari v'yimeru. Amen. Yehei shmei rabah v'vorach le'olam u'me'ol maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yihadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudashah brechu.
Le'ela min kol birchata b'shirata tushbachata v'nechamata damiran ve'alma v'imeru. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imeru. Amen. Aseh shalom b'imramav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imeru. Amen. First off, I want to say Gamar Chatima Tova to everybody. It's customary now, once we're concluding Rosh Hashanah, to say Gamar Chatima Tova or Gamar Tov. May you have a good completion. Just some quick reminders that holiday ends tonight around 7:50 or so, 7:55. The next couple of days are regular days. Services will be over Zoom. The regular Zoom link, 8:30 a.m. tomorrow and 6:15 tomorrow evening. The same on Friday, 8:30 and 6:15. This Shabbat we'll meet in person here, but also Zoom over at 9:30. It's the 20th anniversary of September 11th, so I will be discussing that. We would love to have you if you're comfortable coming, so please consider that. If not, you could always Zoom. Sunday, of course, is 9:30 a.m. and 6:15, and then regular times the rest of the week. But Wednesday evening is Kol Nidre. Services will begin here at 6:30. And Sandra, question. Sorry, is it the same Zoom link we used for Rosh Hashanah, or is more information going to go out? Will that be different? All right, so the same one. We know there was some confusion, but it'll be the same special Zoom link for Rosh Hashanah, for Kol Nidre and Yom Kippur. Chad has also said if you want to go on YouTube, you could stream it that way, and the password is just OWHC. So that's what Chad told me as well. So services will begin 6:30 Wednesday evening. Thursday will be 9:30. At 2 p.m. we'll have our recess. There is a family service at 2 p.m. taking place. Is that correct, Maramindi? Yes, 2 p.m. Taking place in the same place it did for Rosh Hashanah. 4 p.m. we're reconvening back here. Todd Richmond will be speaking with us and leading a discussion. 5 p.m. is Mincha, the afternoon service. At 6, we open the Ark for personal prayers. We go into Ne'ilah, Ma'ariv, Havdalah, the final shofar blast. We hope to conclude somewhere between, I think, 7:45 and 7:50. That is next Thursday. Look for more announcements as far as that goes. I do want to thank our wonderful new president and executive vice president, Sandra Weingart and Stephanie Fox. A new year, a new machzor. Thanks Saul Waxman for making that happen. Thank our Cantor. Always a wonderful job every year, and some of the assistants he had from Adam Obedian and Kent Grahelli and all the kids up there. Thank you to the ushers. Thank you to the Gabayim. Thank you to Moramindi. Thank you to Chad and the custodial staff. And did I leave anyone out? Yes, yeah. YouTube is live stream OWHC. So the YouTube it's a live stream OWHC, right? So you just type in live stream OWHC. So it's one word, live stream OWHC if you're going to do the YouTube. Live stream OWHC, one word. Or use the link that we sent out, and we'll send out again, correct? Yes. Okay. All right. I'm going to stop talking, otherwise I'll have us here just through Yom Kippur. But thank you, everyone. We're going to conclude with Adon Olam, page 175. Stay safe. Stay healthy, and let's hope for a better, grander new year. והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה אדון עולם השם מלך בטרם כל יציר נברא ואין נשא בחסד כל אזי מלך שמו נקרא אדון עולם והוא האחד ואין שני להמשילו להכבירה אדון עולם בלי ראשית בלי תכלית אלוהות והמצרא אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא אין נשא בחסד כל אזי מלך שמו נקרא אדון עולם והוא אחד לי וחי גואלי ושהוא חבלי ואין שרף אדון עולם והוא ניסי ומנוס לי מן הכוסי ביום אקרא אדון עולם אשר מלך
בטרם כל יציר נברא, לנסה וחפץ הכל, אזי מלך שמו נקרא אדון עולם. ויעייתו אגיד רוחי, ואין תשם ביעירה אדון עולם. ואם רוחי כביעתי, אדון לי ולא ירא אדון עולם, אדון עולם, אשר מלך. בטרם כל יציר נברא, ונשא וחפץ הכל, אזי מלך שמו נקרא אדון עולם. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה. Thank you very much, kids. So you know all the prayers. Which synagogue you belong to? Okay, today is good. I'll have to play that again. I got thrown off with the Hallelujah part, but I think you need to do that on the side, you know, that you go all the song. what about the other side? You're going to be singing like this. Okay, easy. No, I thought you finish that first and it goes to Bayom. Bayom Adonai Echad Shemo Echad. Again. Bayom Okay. Adonai Echad Shemo Echad. Bayom Adonai Echad Shemo Echad. Udivrei Kodshecha Okay, so you start from the beginning. So to start from the beginning and then, okay, got it. Well, one time chorus and then repeat it as if it's the beginning again. And then this is the chorus. Yes. Okay. Got it. No problemos. Shana Tova. Good job. Thank you. I'm going to sign you up.